Bible ca kan van peh lai i Pathian bia kan zumh ning kong kha ka chim lio si kaw. Nai zarh kha mino kha zarhkhat hnu zarhkhat in khin ka lungchung tein topic ka chim cu ka chim i nai zarh kha kan hnu lei zarh ah phung ka chimmi a tlangpi a bia cu pei lo zei kong dah ka chim a theimi nan kut thlir to ka ti hna i ahohmanh nan thei bak lo. Bawi kan mino chairman pa kha a theimi cu bawia nih fangngan pek hna lai ti zong an thei bak lo. Mah cucun aa ṭial nih khan a cauk a zoh rua a donghnak kha topic te khi a theih. Minung 300 hrawngpi nan hong i pumh tikah hin zarh fatin te pulpit cung i kan aupi mi hi nan thei maw tiah hal ahcun a theih lo zong hi a fawi te. Nain Pathian bia cu chim zungzal u ti si ca kan chim zungzal ko lai e. A thei lomi chung i tel kha duh hlah u law a nihin zarh pani ka hong i pun i ka ṭinpi mi hi bak ke si timi he khan nai pakhat hrawng kan chimmi cu nan theih dih lai lo khuachau paoh nih theih cia si ko. Sihmanhsehlaw pakhat chung chimmi he khan a chet panga hrawng te tal he cu inn he phan lengmang u law vong rel ṭhan u law nan fale zong chim chin hna u law nangmah zong nih nunpi ve law cucu mual a ngei hnga ti zong kha thok tein kan sawm hna. Kan van kal lai i PowerPoint he kan hnulei ah Bible ca a umtu ning in khan kan bia kan donghter. Cucu Bible Pathian bia kan zumh ning kong kan chim cuahmah lio caan a si. Kan von donghternak ahcun khi ti khin kan donghter i Bible hi a hme ngai i te khin hei si ko seh law anmah cathiam pawl tinak in cun uk nganak kha Genesis, Exodus, Leviticus timi cauk panga kha Torah tiah an auh i cucu phungbia tiah ti si. Cun a van pehmi uk 12 kha tuanbia tiah an auh hna i cun a van pehmi uk nga kha fimnak le kong le biazai ka bia bantukin ṭialmi an si i van pehmi uk nga kha major prophet an si. Van pehmi uk 12 kha minor prophet an si i van peh mah hnu ah cun thawngṭha cauk kha kan hung phan ti kha kan hnulei ah khan kan chimmi si. Ka kha a tawinak kan van hrilhfiah kan van fianter ṭhan ahcun Bible cauk hi uk 60 le uk ruk aa fonhmi cauk pakhat a si. I Bible ti cu cauk ti si ko. I Bible cu hlun ah uk 30 le uk kua, Bible cathar ah uk 20 le uk sarih a um. I Bible chapter he a Bible Bible dal he 1189 a um e. Bible cahlun chungah hin dal 9 le dal 20 le dal kua a um e. Bible cathar chungah hin dal 200 le dal 60 a um. Bible chungah hin biafang ting sarih le thong 73,746 um ko. Mi kong ceih huammi a ka a rang ngaimi nih cun ni thum chim te lawng si. Mah ca cun Bible he a tam lem lo. Cu tikah khi bia ting sarih leng cu mi nunnak a thleng khomi biatak an si. Hi nunnak a thleng khomi biatak an si. Hi Bible cauk kha a cunglei ka langhter ciami kha phunphun ṭial ning phunphun konglam phunphun in ṭial si caah cucu tuanbia an um, nawlbia an um, biazai an um, cun chimchung bia a cang te lai tiah chimchungmi bia pawl an um, cun tuanbia pakhat khat kha vun ser i cawnpiaknak ah hmanmi pawl an um, cun cakuat a um, cun biaphuan biathlam Pathian nih amah le amah kha kan sinah aa phuannak kong pawl khi a ummi Bible aa cawhmi cauk a si caah hin kan rel tik zongah hin hi vialte mit in khan cuanh a hau. Cucaah cun Bible tungtlang kha khati khan a um ti kha kan hnu lei ta kha tawifiang in van nolh ṭhan ka duh. Tuchun ah cun Pathian bia kan zumh ning Doctrine of the Word of God timi khan vong lut u law Pathian bia kan ti tikah khin zei khi dah kan chim duhmi a si ti kha biahalnak a si. A tawinak tein cun systematic theology pawl nih hin a tawinak tein cun Pathian bia um tenung hi phun thum in an chim. Pakhat cu Pathian bia hi Pathian bia tiah Bible nih hin a ti tikah hin pakhatnak cu Jesuh Khrih a si tawn. Jesuh Khrih khi Pathian bia tiah Bible nih a tinak tampi a um. Pahnihnak cu Pathian bia kan ti tikah hin Pathian hmurka bak in a chuakmi a bia pawl kha a chim hna caan a um. A pathumnak ah Pathian bia kan ti tikah hin Bible thiangpi hi i kan tlaihmi cauk pi hi a chim caan kha a um. Cucaah cun Pathian bia nih hin number one Jesuh kong ah hin a chim tikhan Pathian bia a ti lengmang. Cun number two, Pathian nih prophet pawl sinah bia a chimmi pawl kha Pathian bia tiah ti an si. Number three, nihin ni kan i tlaihmi Bible cauk pi hi Pathian bia tiah ti an si. Cucu Bible thiam pawl meeting kan van zoh si si ahcun hihi logos timi hi Greek holh si kaw cucu bia tinak khi si ko. Cu logos cu hokong chimnak ah dah hman tawn kan ti si si ahcun Jesuh cu Pathian bia tiah Bible cathar nih ti fatin te hi khi logos khi a hman. I fianternak kan van tuah si si ahcun biathlam nih a ngan 19 13 ah Jesuh kong a chimnak ah hmanmi bia zeidah a si kan ti si ahcun aa aihmi puan cu thi aa neh dih. An auhnak a min cu Pathian bia ti a si ti. Cu tikah an auhnak a min cu Pathian bia a si, aa aihmi puan cu thi aa neh dih a ti tikah an auhmi pa Pathian bia ti an auhmi pa cu Jesuh Khrih a si kha fiang tein kan hmuh khawh. Cun Johan pakhat pakhat ah kan hmuh rihmi cu vawlei le van hram thawk hlan in Jesuh Khrih hi a rak ummi a sinak a chimnak ah khan Pathian Fapa Jesuh cu Pathian bia tiah Johan pakhat nih pakhat nih khan a ti. Bible ning kan rel si cun vawlei hi ser a rak si hlan ah bia cu a rak um cang. Cu bia cu Pathian sinah a rak um i cu bia cu Pathian a si ti. Cucaah cun cu ser a rak si hlan ah Pa sinah a rak um cangmi Jesuh Khrih kha Bible nih Pathian bia tiah a ti lengmang nak kha kan hmuh. Pathumnak ah kan van hmuh khawhmi cu Johan 1:14 chungah Jesuh minung hi aa cannak kong kha Johan 1:14 nih a chim tikah hmanmi bia zeidah si kan ti si ahcun bia cu minung ah a cang i kan lakah khua a rung sa ti. Cucaah cun Pathian bia cu minung ah a rung a cang i kan lakah khua rung sa ti tikah cu bia nih chim duhmi cu Jesuh Khrih si kha fiang tein kan hmuh khawh i a van pehmi cu cu bia cu Pathian sinah sorry a sunparnak cu kan hun hmuh i vel le biatak in a khat. Cu sunparnak cu Pa nih a Fapa ngeihchun te lawnglawng a pekmi sunparnak phun kha a si. Bia cu minung ah a cang i kan lakah khua a rong sa. Jesuh cu minung ah a cang i kan lakah khua a rong sa ti kha a si. Cun kuatkhatnak Johan dal khat caang khat ah hin Johan nih Jesuh kong a chimnak ah bia ti kha hman ṭhanmi kha kan hmuh. A bia ning ka van rel si ahcun a hramthawk tein a rak um cangmi nunnak bia kong kha ca in kan kuat hna. A hramthawk tein a rak um cangmi nunnak a simi bia Jesuh Khrih kong kha caan kan kuat hna ti khi si. Cucu kan hna in kan theihmi le kan mit in kan hmuhmi kha a si. A si kan mit in kan rak hmuh i kan kut in kan rak tongh a ti. A fiang komi cu Jesuh Khrih kha kan mit bak in kan hmuh i kan kut bak in kan rak tonghmi a hramthawk tein a rak um cangmi nunnak Jesuh Khrih kha Jesuh kha kha bia kong kha ca kan kuat hna ee ti. Cucaah cun cu lawng cu si lo Genesis chung zongah Pathian nih van le vawlei hi a ser tikah bia a hmannak kong kha tampi kan hmuh. Genesis pakhat in a ngan pakhat a hme pakhat 31 kan rel tikah kan hmuhmi cu Pathian nih vawlei a sernak ah hin bia a hman. Cu bia a hman kan ti tikah khin Jesuh Khrih kha rak si lengmang. E tahchunhnak ah ceunak um seh tiah Pathian nih a ti tikah ceunak cu a hong um. Um seh timi bia hi Bible nih sernak kong ah hin Pathian nih vei riat a hman. Pathian nih hika zawn kan hmuh khawhmi cu Pathian nih lei le van sernak ding caah hin a kut le a ke a taksa cawlcanghnak hmang loin a bia in zeipaoh te a ser dih hna ti kha hi Genesis nih hin a langhtermi a si. Cun Israel mi hna nawlbia pahra ṭialmi a pek hna hlan hrimhrim ah hin Pathian nih hin zei in dah a cawnpiak hna kan ti si ahcun bia in Jesuh in vawlei kong a sernak kong siseh Jesuh min hmang in khan bia hmang in khan a rak cawnpiak lengmang hnga. Cucaah cun Pathian nih a ti i a ti bang in a an um dih zungzal. Cucu Pathian nih um seh, um seh, um seh a ti paoh ah an um dih zungzal i cucu cu bia siseh a ti Pathian nih a ti ti a umtertu zungzal hi Jesuh Khrih a si. Cucaah cun Baibal ca chungah fiang tein kan hmuh khawhmi cu Pathian bia Pathian bia a ti lengmangmi he Jesuh Khrih a si kha fiang tein kan hmuh khawh. Tahchunhnak ah Salm 33 a hme paruk ah a timi cu Bawipa nih a nawlbia in van khi a ser hna, ni le thlapa le arfi khi a bia in a ser hna ee. Bawipa nih a nawlbia in van khi a ser hna i ni le thlapa le arfi khi a bia in a ser hna ti. Hebru pakhat pathum ah amah cu Pathian sunparnak in a ceu i Pathian he aa lo taktakmi kha a si. Cun van le vawlei kha ṭhawnnak a ngeimi a bia in a domh tlaih hna ti. Cun nihin van le vawlei vialte Bawipa nih a zohkhenh kan ti tik zongah hin a bia a simi a fapa Jesuh Khrih in lei le van a kilven zungzal ko ti kha Bible cawnpiaknak a si. Cucaah cun fianternak a kan tuah khawhmi cu a hramthok tein Pathian nih bia cu van le vawlei sernak ah a hman. A pahnihnak ah amah hi hodah a si kha minung nih kan theih khawh nak hnga ding caah revelation an ti i amah le amah kha theih khawh a si khawh nak hnga ding caah aa phuan a hau. Minung nih zeitin hmanh in mah thluak i Pathian hi kawl khawh a si lo, mah thiamnak zong kawl khawh a si lo caah ahodah a si kha amah nih kan sinah phuan hrimhrim hau. Cu ahodah a si kha kan sinah aa phuannak hnga ding caah lam a hmanmi cu Jesuh Khrih a bia kha a si peng. Cu Pathian nih aa phuannak bia Jesuh loin hin Pathian nih zeihmanh kha a lang. Bia cu phundang kan chim si ahcun Pathian minung sin i aa phuannak lam a si. Phundang in fiang deuh ka chim si cun Jesuh Khrih cu Pathian nih minung sinah aa phuannak lam a si. Bia loin Pathian aa phuannak hi sullam ngei tein aa phuannak a um kho lo. Phundang kan nolh si si ahcun, fian ṭhan kan nolh si si ahcun Jesuh Khrih loin cun Pathian nih minung hngalh khawh awk in aa phuan khawhnak lam dang pakhat hmanh a um lo ti khi a si. Cucaah cun bia cu Pathian Fapa Jesuh kan timi minung ah a hung cangmi kha a si. Bible Johan pakhat pali nih timi cu cu bia cu nunnak hram a si i cu nunnak nih cun minung kha ceunak a pek hna a ti. Cu bia Jesuh Khrih cu nunnak vialte hrampi kha a si kaw cu nunnak hram Jesuh nih cun minung kha ceunak a pek hna e a ti. Cu bia cu thumkomh Pathian kan ti tawnmi e a chungtel pakhat kha a si. Cucaah cun tlangkhatnak ah donghter ka duhmi cu Bible nih Pathian bia, Pathian bia tiah hmun tampi a timi hi Bible cauk hi rak si loin amah Jesuh Khrih hrimhrim kha si ti kha theih ṭha a si. Pahnihnak ah Pathian bia kan ti tikah hin zeidah a si tawn ti si ahcun Jesuh Khrih lawng kha Pathian bia ti si loin Bible chungah hin Pathian bia ti a hman tawnmi hi zei pawl dah si kan ti si ahcun Pathian hmurka in a chuakmi bia pawl kha an si tawn. Bible cahlun chungah hin profet nih Pathian bia hi profet sinah hin Pathian bia hi a phan ṭheo. Profet pawl hi Pathian nih hin bia a ruah ṭheo hna. Cu tik an hman tawnmi bia cu Pathian nih a ti timi bia hi voi tampi Bible cahlun chungah a lang. Tahchunhnak ah hi kan van ṭialmi tanglei Bible caang pawl hoi hna khi nan rel a si si ahcun fiang tein Bible nih a ṭialmi cu Pethuel fapa Joel sinah Bawipa bia a phanmi a ti. Joel pakhat pakhat ah maw Bawipa bia Joel sinah a phanmi Bawipa bia a van ti a van ṭial thluahmah mi khi si. Cucaah cun Joel kha Bawipa nih direct bak in bia a ruahmi a bia a si kha fiang tein kan hmuh khawh. Cucaah cun Joel pakhat pakhat in pahnih in a tanglei vialte cu a hme pahnih in a tanglei pawl cu ho bia si kan ti khawh? Pathian bia. Joel sinah Bawipa nih a chimmi Pathian bia tiah kan ti khawh. Cun Hosea ngan pakhat pakhat zongah kan ti kan hmuh rihmi cu Beri fapa Hosi sinah Hosea sinah Bawipa bia a rami a van ti i tanglei pawl kha van pehmi kha si. Cucaah cun a hme pahnih in Hosea zong khi a tanglei kan van relmi pawl khi ho bia dah an si? Pathian bia direct in Hosea sinah a langmi Pathian bia pawl an si. Amos 7 15 16 zong ah kan hmuh rihmi cu sihmanhsehlaw saṭil ka khalh lio hna khan Bawipa nih a ka lak riangmang i va kal law ka mi Israel mi kha va chim hna tiah a ka ti ti. Saṭil ka khalh lio khan Bawipa nih a ka lak riangmang i va kal law ka mi Israel mi kha va chim hna a ka ti a ti. Cucaah cun hika zawn i Amos nih a chimmi ho bia Pathian bia a si. Va kal law Israel mi kha va chim hna. Cucaah cu atu cu Bawipa bia hi ngai tuah u. Israel mi cu bia chim hna hlah. Isak tefa hna cu na hruh bia cu nawnnokpi lengmang hna hlah nan ka ti. Chim dum cu kha cu um ko seh. Amos kha a tanglei bia van chim hnga dingmi vialte kha ho sinin dah a rami bia si kan ti si ahcun Pathian nih chim a fialmi Pathian bia pawl an si. Cucaah cun Bible chungah hin Jesuh Khrih zong kha Pathian bia a ti tawn bantukin Bawipa bak nih profet hna hmangin a chim taktakmi a bia pawl lila hrimhrim kha an ning papi in an um. Cucaah cun ṭhen thiam lo cun cawh dih a fawite. Zei he dah Pathian bia, zei he dah Jesuh ti zong kha. Cucaah cun a hman dan tu kha tampi hmun tampi ah khan an i dang. Cucaah cun hi Pathian hmurka in a chuakmi bia hi Bible thiammi pawl nih ṭhen hnih ah an van ṭhen chin. I pakhatnak cu Pathian bia cu mi zapi le profet sinah a phanmi bia kha an si i cucu nawlbia zulh hrimhrim dingmi bia pawl an si. Tahchunhnak ah Eden dum ah Genesis 2 16 17 ah kan hmuhmi cu a chung i thingtlai vialte cu thingthei vialte hin ei dih khawh ko hna nain a ṭha le a chia thleidan khawhnak thingthei tu cu na ei kho lo. Na ei ahcun na ei ni lila bak hin hin na ei ni bak in hin na thi lai tiah a ti. Cucu zei dah si? Ei hlah, dang paoh hi ei, cucu tuah tuah hlah timi cu zei dah si? Nawlbia bak si ko cu. Nawlbia bak si. Cun Pathian nih Adam cu hi hmun ah hin kan fian khawhmi cu nawlbia a pek tinak kha a si. Caah tlangpi khi kikir si ahcun Pathian bia hi Bible ca chungah hin mi zapi sinah nawlbia a pekmi bia pawl le profet hna hmang in Bawipa nih a kan chimh tawnmi bia pawl tiah phun khat ahcun kan ṭhen khawh. Cu lawng cu si lo, Pathian nih Israel mi hna sin i nawlbia pahra a pek lio zongah hin zeitindah si kan ti si ahcun Genesis pakul pakhat in pathum kan rel si si ahcun keimah cu Egypt saltannak chungin aan chuahtu hna nan Pathian kha ka si a ti. Ahodah a si kha a chimh hna. A chimh hna lawng si lo zeidah pek hna? Keimah dah ti lo Pathian dang nan bia lai lo ti hna ti. Cucu zeidah si? Nawlbia si. Keimah dah ti lo Pathian dang nan bia lai lo a ti. Pathian bia zong a si chih i a nawlbia zong a si chihmi Pathian bia taktak pawl hi Bible chungah hin tampi kan hmuh khawh. Cucaah cun nawlbia pahra hi hlan lio ahcun a min ah hin Pathian bia pahra ti an rak auh. Zeicaah? Bawipa nih a chimmi bia bak a si caah khan a si. Exodus 34 28 te hna ahcun kan zoh tikah zeidah kan hmuh khawh ti si ahcun Moses cu Bawipa sinah khan ni 40 le zan 40 a um i zeihmanh a ding lo i zeihmanh a ei lo a ti. Lungtlap cungah khan biakamnak bia cu a ṭial hna, cucu nawlbia pahra kha a ṭial hna. Cu nawlbia pahra cu amah nih a ruahmi si lo, Bawipa nih a chimhmi kha fel tein a ṭialmi an si. Deuteronomy 4:13 chungah cun tuah awk nawl aan pekmi hna a biakamnak kha nannih sinah thanh. Mah cucu nawlbia pahra kha an si. Lungtlap hnih cungah a ṭial hna. Nan tuah awkah aan pekmi hna cu a biakamnak kha nan sinah a that i cucu lungtlap pahnih cung i ṭialmi nawlbia pahra kha an si e a ti. Deuteronomy pahra pali chung kan zoh tik zong kau deuh in kan van zoh si si ahcun Moses kha a thinhung i nawlbia pahra kha a khuai tikah cun a voi hnihnak Pathian nih nawlbia pahra kha ṭialpi ṭhan. Bible kan zoh tikah hi zawn ah hin cun lungtlap hna cungah cun tlang cungah mei chungin pumh ni i Bawipa nih nan sinah a chimmi nawlbia pahra cu hmasa i a ṭial bang khan a ṭial hna i Bawipa nih a ka pek ti. Nawlbia pahra hi Pathian nih a ṭial hna i a ka pek ti. Cucaah cun Pathian nih hin Pathian bia kan ti, Bible nih Pathian bia tiah timi hi zeidah an si tawn ti si ahcun zulh dingah Bawipa mah Kudai bak nih a ṭial i a chimmi bia pawl kha an si zungzal. Biakam Thar chung zong ah hin zeidah kan hmuh kan ti ahcun Pathian bia direct in a thannak kha Matthai 3:17 ah khan kan hmuh ve. Cun vancung in aw pakhat a rung thang i amah hi ka dawtmi ka fapa a si, amah cungah hin ka lung a tling tiah a ti ti. Cucu ca zong si lo, lungtlap zong si lo, zei si van in direct Pathian aw a thangmi kha a si. Cucaah cun nunnak ah hin Pathian bia kong kan theih tikah thuk ngai in kan nun a hmual a ngeih khawhnak lam cu prophet sinah siseh, mi zapi sinah siseh, Pathian nih a chimmi le a phuanmi bia vialte hi Pathian bia an si caah hin hi bia hi thil dang vialte nakin man a sung deuhmi sertu pa Pathian nih kan sinah direct in a chimmi zulh dingah a kan pekmi i nunpi dingah a kan pekmi nawlbia an si ti kha fiang tein al awk ṭhalo in kan hngalh khawh. Cucaah cun Bible hi motor truck luklak ah chiah ding rak si lo. Upat tuk dingmi sertu Pathian bia rak si. Atu cu ngaingai te cun ruat hmanh aw citizen nan ngah ciammam i citizen catlap hmanh nan kawl kho ti lo cu nan chiah a ṭhat tuk nak ah. Kei hna hi voi thum ka kawl cang. Khoika ka chiah hram ka hngal ti lo. A donghnak ah zeilo plastic bawm te khi ka rak cawk i a thuh khawh chung thuhnak keimah hmanh ka hngalh ti lo nak ka rak chiah cu. Aw citizen catlap hmanh mah tlung ka upat ka ti. Kan i tlaihmi Bible bia hi Pathian bia, Pathian nawlbia, a kaa chuakmi nawlbia parau hna cu zei amah nih a ṭialmi bak si cu. Cu khuaruahhar khi si Bible hi. Cu tikah nawlbia cu zeidah an si tawn? Pathian nih tuah hna seh ti a duhmi nawlbia kha an si. Cucaah cun Pathian nih tuah hna seh timi nawlbia kha an si caah minung nih Pathian bia hi ngaih ding kan nunnak lamhruaitu ah kan ser i lam hmuhsaktu mei-inn ah kan i hman hrimhrim dingmi he Bawipa duhnak a si. Ka nolh lai. Pathian bia cu Bawipa ka chuak amah ṭial bakmi amah nih a kan pekmi bianung a si caah Zumtu hna nih hi a bia cu kan zumh i kan zulh i kan nunnak lamhruaitu meiceu ah kan hman hrimhrim ding a si. Zeicah a kan sernak hi cu bia cu a si. Kan nunnak lamhruai kan duh tikah hika hin kal khika khin kal a kan titertu stop sign bantuk left turn right turn a kan titu hi zei ti si Bible si. GPS lawng cu America hmanh ah lam kan tlau. Kan nunnak khoika a kal hmanh kan hngalh lomi kan nunnak chinchin cu lam hmuhsaktu Bible lawng cu zei lawng dah tang tlau lawng tang. Cucaah a kal hnganak ding hngal lo. Kan bu tlau vial talak a min thang taktak mi cu Pa Vai te tlau si. Pa Vai nih a tlaupi mi pawl kha nan um ma tu he. Zia ve lo a sangpa na tel darak te pa vai tlaupi lio kha tel ti o a sangpa tel zia tel lo phun te num cu pa vai nih dok minute hlei nga mong ah rian a tuan pi hna a tin pi ciammam hna e zan khuadei an phan ti lo e Houston pawng vong phan ko cu a hlat khawh ning hlat khawh ning vong vong don khawh ding zong an si ti lo Ya cu lam naih te cun tlau an thei lo cu an umnak peng hngalh lo cu. US mi ser ciami lam cung hmanh ah hin ti GPS lo tlau foi te cu na nunnak thaizing zei a lawh lai na hngalh lomi na nunnak na thih hnu ah zungzal nunnak kongkau ah zeidah a cang lai ti a hngal lomi kan nunnak kan ngeih caah hin lam tlau cia kan si cu. Cucaah cun zeidah hau? Pathian nih Bible bia rak kan pekmi hi maw Bawipa na ṭhat tuk tiah i lawmh tuk i Bible hi zing chun zan kan hmur he ṭhenter lo kan mit he ṭhenter lo in kan nung kan nunnak ah a ṭha bik ah kan ruah i kan rak i cawnpiak kan cawnpiaknak hrampi Bible kan rak hman ding hrimhrim hi Bawipa nih a kan ruah chihmi si cu. GPS lo vah cu kan ngamh ngai nain kan ngamh lo ngai nain Bible lo vah cu kan zei pei lo cu. Ko he mitlau pawl nih kan tlau ti kan hngalh lo nak hmual a ṭhawnnak si ve. Okay, sau lai kan van peh lai maw? Pahnihnak ah prophet nih Pathian bia Pathian bia kan ti tikah hin prophet nih khan Pathian bia an theihmi kha an chim chinmi kha a si tawn. Prophet nih voi tampi a bia an hmanmi cu zeitin si Bawipa nih a ti timi bia khi si. Nan hmu tawn maw? Bawipa nih a ti timi nan hmu tawn ko lo mei? Kha vialte kha Pathian nih profet hna sinah a hmanmi a chimmi bia kha an si tawn. Profet nih an chim ko nain hin uar a um tukmi cu anmah hrimhrim nih hin anmah bia an ruat lo i Pathian bia hi bia chimtu cu Pathian a si ti an zumh. Profet nih hin ka nolh lai hi Pathian bia an theih an chim tikah hin an hna ngam tuknak cu anmah chimtu hrimhrim nih kanmah bia ti an ruat lo, a zum zong an zum lo. Pathian bia ti an zumh zeicah direct in Pathian in sin an chim an theihmi bia si caah an si. Cu tikah an va chim tikah khin an bia an ruah lo caah khan thinpha therphang tein an chim. Anmah bia a si lo, Pathian bia a si. Hlan lio ah hin prophet chan lio ah hin tuanbia thiam pawl nan timi cu hlan lio siangpahrang pawl nih an rammi nih zulh ding tuah dingmi an theih herh komi thawng an thanh tawn. America zong nih hin cu an i cawn ve i Trump nih White House in khin American mipi nih thei hna seh ti a duhmi paoh kha White House pulpit cungpi in khin capi aa tlaih i a rel lengmang mi khi kannih hi cu Mirang holh kan thei lo lungthiang ten rian kan ṭuan i dawkaw cu mi he zarh fatin te a thanh nang kannih kan zeihmanh pei lo aa sign lo bantuk tein kan um ko a thanh le thanh lo zong ka thei thei lem lo. Mikhi bia an thanh tikah khin siangpahrang nih ram caah zulh ding a si cang, rammi vialte nih theih i nunpi ding a si cang timi phung bia a thanh tikah zeitindah an thanh tawn ti si ahcun an bia an thawknak he siangpahrang nih a ti an ti an van peh tawn. Cu ve bantukin cun profet pawl nih Pathian bia an chim tik han zeitindah an ti tawn? Pathian nih a ti an ti an peh ve. Mah tikah kha pahnih kha van pehtlaihter tikah cun profet hmangin Pathian nih a ti tin aa thawk tikah cun kha chan lio hna an hnathlam ah zeidah cuang ti si ahcun Bawipa nih thei hna selaw hngal hna selaw zum hna selaw i nunpi bak hna seh ti a duhmi bia a si ti kha fiang tein an fiang. Nanmah kan mah bantukin Bible nih a ti ti si lo. Zeidah si? Pathian nih a ti ti tikah cun siangpahrang nih a ti timi cu zulh hrimhrim ding ah an rak ruah bantukin khan Pathian nih a ti tiah aa thawk cang hnu ah cun hi lio minung nih hin zulh hrimhrim ding ah rak ruah a si. Cucaah cun phundang kan chim si ahcun rammi vialte nih zumh ding, zulh ding hngalhter an duh tikah an biathawknak cu siangpahrang nih a ti ti si bantukin Israel miphun hna nih hin Bawipa bia kha an zulh, an zumh, an zulh i an nunnak lamhruaitu ah hihi dawkaw a si ti an hngalh khawh nakhnga ding caah hin profet pawl Bawipa nih bia a chimh hna tikah hin Bawipa nih a ti tiah a ti lengmang mi Bawipa nih profet hna a chimhmi hna bia an chim chinmi bia kha Pathian bia an si tawn. Profet nih ka bia ka nolh lai Pathian nih a ti tiah an thawk tikah hin umtuning cu zulh hrimhrim ding, zumh hrimhrim ding Bawipa bia a si ti kha a si. Cucaah cun an bia cu Bawipa kaa chung bak in a chuak tiah an ruah. Ka nolh lai. An chimmi bia hi Pathian kaa bak in a chuak tiah an ruah. Profet cheukhat nih cun Pathian bia an chim hrimhrim ah khin anmah hmurka menmen a chuak ti an ruah lo i an chim cuahmah liopi khi Pathian hmurka in a chuak ti an ruah. Cu tluk in cun hmual a ngeimi bia, Pathian a liannganmi direct in a kan chimter tiah ruah awk tlak in Bawipa nih direct in a rak chimmi bia hna chimh le ṭialnak Bible cauk a si. Tahchunhnak kan chim si ahcun Isaiah paruk 7 te hna ahcun zeidah um ti si ahcun sorry, Isaiah 6, 6, 9 ummi cu Bawipa nih Isaiah rian a fialnak kong ah a ṭialmi si khi Bible ca khi. A van timi cu kal law hi bia hi mi va chim hna ti. Kal law hi bia hi mi va chim hna ti. Jeremiah 1:9 zongah ka bia cu na kaa chungah ka chiah ti. Ka bia cu na kaa chungah ka chiah ti. Cun i langhtermi cu Jeremiah a chimmi bia vialte hi Bawipa nih chim dingah Jeremiah kaa chiahmi si tinak a lang. Ezekiel 2:7 ah Ezekiel 2:7 ah kan hmuh rihmi cu an ngaih zongah ngaih lo zongah chim ding ka timi cu na chimh hna lai tiah Pathian nih Ezekiel a fialnak kan hmuh. Ka nolh lai. Ezekiel timi cu an ngaih zongah ngaih lo zongah chim ding ka timi cu na chimh hna lai. Direct si. Cun Deuteronomy cauk chung zongah kan hmuhmi cu Deuteronomy 18 18 hna cun anmah lakin nangmah bantuk profet ka chuahter lai, a chim ding vialte ka chimh lai i Ka nawlbia vialte cu mi zapi sinah a chim dih lai. A chim ding vialte ka chimh lai a timi kha Bible nih cun zeitindah ti kan ti si ahcun ah okay mah te kha si van lanh sual. I will put my word in his mouth. A kaa chungah hin ka bia ka chiah lai i a chim lai ti khi si. Hi zawn ah hin prophet hi Deuteronomy chung ta i prophet a timi tu he Bible catial thiam tampi nih cun Jesuh Khrih kha rak chim chungnak si ti an ti. Kan nih cu kha cu Bible training bantuk si lo ca kan pial lai lo. Ka zawn ah hmual a ngeih dan kha langhter ka duhmi cu prophet hna ka chuak hi ho bia Pathian bia an si. Pathian bia an si. Profet ka in a chuakmi bia cu Pathian hmurka chuakmi an si ruangah hmahthah awkah profet ka in a chuakmi bia cu Pathian hmurka in a chuakmi bia an si ruangah kan nolh lai. An chim ning tein an chim bangin a tling tiah an zumh. Cucu a ruang a um. Profet pawl chimmi hi direct in a tling colh lengmang tawn. Tahchunhnak tampi chungah kan hmuh khawhmi cu Siangpahrang cauk pakhatnak 14 18 ahcun cun Bawipa nih a sal profet Haiah in a chimmi bia ning khan Israel mi vialte nih an vui i an ṭah. A tuanbia tawite ka chim hmanh lai. Jeroboam fapa a zaw. Jeroboam cu Pathian nih Israel siangpahrang si dingah a cawisanmi a si. Sihmanhsehlaw Jeroboam a sual venak cu Israel siangpahrang ṭuan riangmang i Israel miphun kha Pathian zumhpi ti hna lo. Pathian dang tu a biakpi hna tikah cun Bawipa a ngaih a chia i profet Ahijah sin in khan harnak an ton lainak kong vialte kha a chimh. Mah tikah cun a fapa pakhat te kha a zaw. A zawt tikah cun Jeroboam cu a thinphang tuk i kha an nu kha kha kan nu Profet Ahijah sin ah va kal tuah. Zecaah amah kha siangpahrang ka si lai kong a rak ka chimtu pa kha si. Cucaah cun kan fapa te a dam lo tik zong ah hin a nunnak ah zeidah a cang lai ti kha fiang tein va hal a ti. Mah tikah cun Jeroboam siangpahrang pa nupi cu aa thawh i a muisam te kha aa thleng. Sinain profet pa sinah khan Ahijah sinah khan Pathian nih kha Jeroboam nupi na sinah ra cang lai khah. Ka fapa te zeidah a cang lai tiah a rak in hal lai. Mah cun hi bia vialte rak chim a ti. Maki siangpahrang 14 chung bia vialte kha si. Jeroboam nangmah cu kaan cawi nain David siangpahrang bantuk na si lo, zei ah na ka rel lo caah hin na fale vialte le nan miphun vialte hi thah dih an si lai i mah hmanh ah cun na fapa pakhat te lawnglawng hi Israel miphun nih hin an vui lai i thlan ah an vui lai, an ṭah lai i mah lo paoh hi cu vuitu ngei lo an thi dih lai ti. Mah tlawmpal ah cun mi hi a hung tlingmi taktakmi kha a si. Cucu example tampi chungah pakhat te kha langhter ta ka duh. Prophet hna chimmi bia hi ka nolh lai. Pathian nih an kaa chung a chiahmi bia si caah a tak in a tling zungzal. Cun kan lonh lai. Jeremiah te hna bia zong ah kan hmuhmi cu Jeremiah 3:7, 20 te hna kan rel ah thong an thlaknak kong, Zekhariah 7, 17, 12 te hna kan rel ah Jerusalem thluachuah ka pek lai tiah bia a rak kam i a hong tlin ṭhannak kong vialte kha kan hmuh dih. Cucaah cun Pathian nih profet ka hmangin a bia a rak chiah i profet hmang a rak chiah i profet ka a chiak a chuakmi bia pawl hi profet pawl Bible cahlun chung ah a tlin lengmang lawng si loin Bible cathar ah hin Jesuh Khrih kong hrimhrim kha a tak in a hung tling. Cucaah cun ka bia hi ka fun si ahcun profet pawl nih an chimmi bia a tlin ruangah an chimmi bia cu a dik a hmaan hrimhrim tiah zumh a si. Zeicah tling taktak cu ta. Nikum Christmas cawnpiaknak zong ka rak chim bal kha. A ra lai min minute 5 kong ah zeidah cang lai chim hmanh na chim kho lai lo cu. Si ko lo mei? Sihmanhsehlaw Jesuh kong chim chung bia 300 leng chim chung bia si ko tiah ruahmi he cun 500 leng dawk a tling cu. Jesuh Khrih a thih lai zan ah Gethsemane dum in aa thawk i tlawmpal ah kei cu uktu bawi pawl nih an ka tlaih lai, an ka thah lai i cil an ka chak lai i nithum hnu ah ka tho ṭhan lai ti a thih lainak suimilam 24 chung bia a chim chungmi vialte pei a dihlak in a tling cu. Cucaah cun hi bia vialte hi zoh tikah Biakam Hlun Old Testament i chim chungmi bia vialte hi a tling tiah Biakam Thar chungah hin hmun tampi ah Biakam Thar nih a langhter. Lawng si loin Biakam Hlun chung hrimhrim ah prophet pawl chim chung bia hi anmah tuanbia chungah a tling ṭhan lengmang i cu nakin nihin kum zabu 21 ah khuaruahhar in a tlingmi cu ram kip ah aa ṭhek ṭhanmi Israel miphun ram a ngei ti lomi miphun hi Bawipa a rat ṭhan caan a naih tikah cun ram an nei ṭhan te lai, an ram an ser ṭhan te lai ti atu hi Israel ram a chuah ṭhannak hi si khuaruahhar si. Cucaah cun Pathian bia hi tuchun ah langhter ka duhmi cu Pathian bia hi pakhatnak ah Jesuh Khrih chimnak ding caah hin Jesuh kong hi Pathian bia, Pathian bia tiah Baibal nih a ti lengmang tawn. Cun pahnihnak ah prophet pawl nih silole Pathian nih direct in nawlbia a pek hna tikah cucu cu pawl ṭialmi cu Pathian bia tiah kan ti. Cun pathumnak cu cu chungah cun ṭhen hnih an ṭhen i pakhat cu prophet pawl chimhmi hna, pahnihnak cu prophet pawl hmang in khan mipi a chimhmi hna pawl kha an rak si tawn i cucaah cun Pathian bia hi chimchung bia vialte hi tling khitkhet tein pakhat hmanh solhkalhnak um lo tein Bawipa min in a kan pekmi robia hrimhrim a si kha zumh awk tlak a sinak hi al awk ṭhalo a si caah nihin Khrihfabu nih hi catiang hi Bible hi zeitin dah kan auh? Cathiang tiah kan auhnak si. Cuahcun hmaizarh ah Bible thiang tiah kan auhnak kong a ruang kha kan peh te hna lai. Bawipa nih a ṭha bik in thlua kan chuah piak ko seh.